Nobe intamba ayinazigqibo kodwa isigqibo sobaba kufuneka usithathile. Kuthiwa bima ngathi ulikhozi udela uvana. Hey unesibindi mfondini. Hey wasenza ikhosi ngolomfo. Base wababa wasenza ikhosi nguye ha unesibindi. Ngase uwela kojika umuntu ufikile. Just say goodbye and a couple of selfies. And then that's it. Even bomntu ufikile make niqale pha kula mimango yethu. Abinyosi zihlangula imihlondlo futhi unazi pha kuhle. Kuthiwa ziboniwe ziyangena. Ubone kufika izintwana zincinci manje abazithi nenyusi. Wena ndihambe nazo moments uzikhuphana. Avone ngombuzo nje kodwa hle nje ugqibelisa mina manje zange ke ndithi ndifika phezulu komnqunyu uba ndoqalila ngiqondi bani ngajika. Into engenaze ndiyenze nje uba ndithi ndime phezulu komnqunyu ndiphinde ndizincame ngenximba ziluma. Kanti zizinto ezithandwa ngonomgcane ezikhongothi sizinjani zazi noma ziyakhongota xa kukhiwe lento kodwa ziyishiyi nathi. Kodwa abafana bayangixaka bathetha ngokutyiwa zinyosi babe nengxaki. Incindi okanye xa utyiwe yinyosi. Ha? Xa utyiwe ubusi. Xa utyiwe yinyosi. Oveni noma ndikajike emngxunyeni kodwa into yokuqala imbeko endiyenzayo noko ndikhe ndisho uba gcama kumathile andikwazi uba kupapha sinxaniwe ekhaya imithambo ivalekile ekhaya siyayidinga le mali ngo ndiyaqala zinganditya kodwa ndizojika. Dala ke ngoku. Ha! Sebangaziyanya ba. Aluma kodwa. Into enyosi endixakayo mfana nandicima zikhetha ubuso foni zikhetha kwandawo ephumayo ubeke zaphumela phakathi kwemilenze kukwesalayo ifika ihlale pha. Asazi ke noba yimaka okanye zinyosi na kodwa ziyayikhetha imiphakathi emva koko ayizinja zikhonkotha umuntu engapha kwendlela funeka ukuzame ngoba ke zingene phakathi kwemilenze ubumba kanjani. Ibona ke le. Oneni into esezayo yenzakala ngenye imini ngenxa yale maki phinde kuthiwa kanti imaki kodwa wena uhlele emqengqelezini futhi azosemqengqelezini funeka uzinyamezele ngozikutya ungabi nayo nento engathi iyakwethusa ngoba zingayokulahla phantsi. Yho! Uninzi uxhabaza inyosi uthi qonda uba unayo nendawo ebawula utsho isikhalo kodwa akululanga wangathi uyaphakuzela uzawutyibilika uyofika ezantsi kodwa kunani manzi sitye ngakhona. Hayi zibufakile ntanga kakuhle kodwa manje ngasibuyela ngemva ndibomba uphele nojola ikhona intambo engadibaniyo ekuvamba ngoku ayidibenanga kodwa ziyadibana mani kuxatyana into embi nganamathuna. Ufonini kwezinye inyosi man sivela ekhaya kujoma lokeza. Bangamasahlela pha konje. Aphinde ngene lapha kupha komendlini. Isile. Yengikhala ntwana manje. Ujola. Sengikhala ntwana ngala. Sakman. Yo nja. Ngoma ngokufuna ubenta kom. Mfondini usuthela